Kolkatani RG Kar Medical College o khoroksa bwrwino romphrewi bwtharmani patimungno twiwi tabuk Mamata Banerjee ni haphangni bwkhago yasi tisakha hasteni kwcham kendro proti montri Protima Bhowmik. Koktwi salo Aulini BJP haphangno kaisa kokthum panda khwlaiwi patimungno belai kheno jolijagwi bo sakha, West Bengal o omo hai kirimasisa patimung patimani bagwi aroni joto buma bupharokno borokni sajwkrokno twiwi uanamao kwlaijak. Joto bwtarokno borokni bahanokni bagwi uanajak. Bo teibo sakha, RG Kar no karwibo West Bengal o omo hai patimung ware wai wngjak. Amorokno rwksawino Protima Bhowmik a salo Karnaphuli, Santragachi, Haskhalini patimungrokno khursawi sawi khwnarikha. Aswk kwbangma bwrwirokni logi hamya wngkha West Bengal o. Phiyaba a hasteni montri okra sak baithangbo khoroksa bwrwi wngwi mungsa yapri kwrak naharya. West Bengal ni Trinamool bodolni gundarokni bagwi haphang hamya wngwi kwlaikha hwnwi sakha Protima Bhowmik. RG Kar patimungni dam bwrwini yagulono MS Sanjib Ghosh no transfer khlaijakha. Patimungno twiwi khorang tisanai khorok bwrwi chinwi doctor rokno bo transfer khlai rijakha. Aboni bagwi Protima Bhowmik sakha, Mamata Banerjee ni naikolmungo West Bengal ni bwrwi bwsarokni safety kwrwi hwnwi. প্রত্যেকটা জায়গায় আজকে আরজি করের ঘটনা আমরা জানি, কামুদিনী ঘটনা জানি, সন্দেশখালী জানি, হাঁসখালী জানি, প্রত্যেক দিন প্রতিনিয়ত অর্গানাইজড ওয়েতে হাজার হাজার সমস্যা তৈরি হচ্ছে। কাউকে কথা বলার অধিকার নেই, কথা বলার অধিকার ছিনিয়ে নিয়েছে এই তালেবানি শাসন। পশ্চিমবাংলার সমস্ত শাসন ব্যবস্থাটা তালেবানি কায়দায় পরিচালিত হচ্ছে। তৃণমূলের গুন্ডা দিয়ে সরকারের কোনো কাজ নেই, পুলিশের কোনো কাজ নেই, শাসন প্রশাসন সেই জায়গায় ভূলুণ্ঠিত, সেই জায়গা গুন্ডাদের হাতে কুক্ষিগত হয়ে গেছে। তার জন্য আমরা আজকে একজন মহিলা হিসাবে এবং একজন নাগরিক হিসাবে গোটা দেশের নাগরিকরা যেভাবে জেগেছেন, সবাইকে আবারও বলবো যে মমতা ব্যানার্জির পদত্যাগ খুব দরকার। এই মহিলা যতদিন থাকবে, আমাদের পশ্চিমবাংলার মহিলারা সুরক্ষিত নয়। আমরা মার যে সমস্যা উনি ডেলি তৈরি করছেন, সেটা প্রতিনিয়ত উনি আরো উত্তরোত্তর সেই ক্রাইম উনার বৃদ্ধি পাচ্ছে। সেই কাজটা আমাদেরকে দেখতে হবে। West Bengal ni RG Kar mamlao mungsa khuk kengya karwi siring siring tongmani bagwi India kwthajak mothano bo kulkha Protima Bhowmik. Bo sakha, Rahul Gandhi, Mahua Moitra song kerongni raida rokno twiwi mang kok sao, phiyaba aswk uanamasingcha patimungno twiwi borokni khukni mungsa kok nokhorliya. Priyanka Gandhi, Akhilesh Yadav tei Jaya Bachchan songno bo kulkha bo. Rahul Gandhi and company, India জোটের কোম্পানি, আপনার ডেরেক ওবরয়, মহুয়া মৈত্র, ওরা কোথায় আজকে? যারা কথায় কথায় সংবিধান নিয়ে কথা বলছেন, যারা সংবিধানে কয়টা পেজ আছে, কয়টা ধারা আছে সেটা জানেন না, একটা নোটবুক বুকে নিয়ে সংবিধানের নাটক করছেন। সংবিধান কার? যে মেয়েটার ধর্ষণ হয়ে, গণধর্ষণ হয়েছে, মৃত্যু হয়েছে, তার জন্য সংবিধান নয়? সংবিধান কাদের জন্য? একটা ওবিসি বর্গের মেয়ে, সংবিধান কাদের জন্য? আজকে রাহুল গান্ধী বলুন, আজকে যিনি "मैं लड़की हूँ, लड़ सकती हूँ", যে প্রিয়াঙ্কা বাড্রা কথা বলেন, ওনার লড়কিওয়ালা জবাব কোথায়? যখন ইন্ডিয়া জোটের সরকার দ্বারা অর্গানাইজড ওয়েতে ক্রাইম হয়, তখন ইন্ডিয়া জোটের কোনো নেতার কথা বেরোয় না। তারা সব সময় একটা বর্গের জন্য কাজ করেন, সব সময় ভোটের রাজনীতি করেন, তারা মানুষকে তুষ্টিকরণের রাজনীতি করেন, অ্যাপিসমেন্টের রাজনীতি করছেন। তার জন্য ওয়েস্ট বেঙ্গলে যে এত বড় একটা ক্রাইম হয়েছে, রাহুল গান্ধী বলুন, প্রিয়াঙ্কা গান্ধী বলুন, আজকে যারা ইন্ডিয়া জোটের অখিলেশ যাদব বলুন, প্রিয়াঙ্কা চতুর্বেদী বলুন, কোনো জয়া বচ্চন, যারা লম্বা লম্বা কথা বলছেন, একজনের কিন্তু কথা বলা কথা আমরা শুনতে পাচ্ছি না। A salo koktwma thum pandao Protima Bhowmik sakha, hasteo ponchayat chongmarini wngkharwi saklaijak baimani yagulo Sonamura mondolni tangkrak Ashish Palno hamla khlaikha samung sitra tangnairok. Ashishni bokhorokrok phatiriwi rikha hwnwi sakha Protima Bhowmik. Aswk jutur kwrwi khe bujakmani yagulo miya horo Ashishni langma arikha hwnwi sakha bo. Thwinaini nukhungni lukurokni bagwi a salo kha khamsamung phunukha Protima Bhowmik. Bureau Report, Kok Khorang.